Bir zamanlar ülkelerin birinde yaşayan bir balıkçı vardı. Sabahın erken saatinde balığa çıkan balıkçının karısından ve oğlundan başka hiç kimsesi yoktu. Bin bir emek harcayarak gün boyu tuttuğu balıkları pazarda satar, ailesinin gereksinimlerini karşılardı. En büyük isteği oğlunu usta bir balıkçı olarak yetiştirebilmekti. Bazı günler küçük oğlunu da yanında götürür, ona balıkçılığı sevdirmeye çalışırdı. Balıkçı Mehmet'in bu düşüncelerine karşın çocuk, oyundan başka hiçbir şey düşünmez, babasının söylediklerini kulak arkası ederdi. Zavallı balıkçı Mehmet, oğlunun zamanla düzelebileceğini düşler ve sabırla beklerdi. Aradan yıllar geçtiği halde çocukta en küçük bir değişim olmadı. Tembel çocuk geç saatlere kadar yatıyor, en küçük bir işin ucundan bile tutmuyordu. Oğlunun bu durumuna içerleyen balıkçı Mehmet hastalanarak yataklara düştü ve bir gün oğlunu karşısına alarak "Gördüğün gibi ben yaşlı ve hasta bir adamım" dedi. "Bir ayağım çukurda sayılır. Bu yüzden bir işin ucundan tutma zamanın geldi. Bizleri düşünmüyorsan bile kendini düşünmek zorundasın." Oralı olmayan çocuk alıştığı yaşamı sürdürmeye devam etti. Bir zaman sonra da babası ve babasının hemen arkasından da annesi öldü. Bir başına kaldığında kara kara düşünmeye başladı. Yaşamak için paraya, para kazanmak için de bir işe gereksinimi vardı. Ama o çalışıp para kazanmak yerine evdeki eşyaları satmaya başladı. Birkaç ay sonra elinde babasının oltalarından başka hiçbir şeyi kalmamıştı. Tembelliğin dışında kötü bir alışkanlığı olmayan delikanlı zorunlu olarak oltaları alıp balık tutmak amacıyla evden çıktı. Oltaları denize atıp beklemeye başladı. Birkaç dakika sonra oltalara takılan iki balığı görünce "Bugünlük bu kadar yeter. Balıklardan bir tanesini satar, yağ ve ekmek alırım. Diğerini de kızartır yerim" diye düşündü.